Pathian lawmhnak Thongtlami ca luatnak Lungkuaimi ca hnemtu le A thlummi kum si lo Rimhmuimi kum si hram law Kan caan hnangamnak le thluachuah za kan phurtu kum dawh si hram ko mu. Mangṭha ruangmang law maw hlun kum maw. Happy New Year! Zaangfahnak tein kum thong hin kum khat in Bawipa nih lam kan hruai kum thong hin kum 22 a kan phenhtertu Pathian si caah kan zate kan dir hna le Happy New Year kan tuah ta hna la. Zaangfahnak Bawi Khrih min kan sawm na kan zaten dir ta hna usih. A ruang cu Bawipa nih kum 20 kum khat chungah tuchun ni kan dirhmun a kan phanhtertu Pathian a si ti hi 100% kan theih a hau. Cucaah cun kan zaten one two three ka ti ah Happy New Year kan tuah hna lai. One two three Happy New Year! Voi thum in Happy New Year! Happy New Year! Kha kan lawm tuk thu hna usih. Vai ah ana nei ngai zong khi a si lo. Bawipa nih a kan dawtnak kum 20 kum khat chung kan ruah ahcun tuzing ah Happy New Year kan chim lo awk a rak ṭha lo timi kha langhternak ca ka tuah duhmi si. Tuzing ah Bible cak le hlan tiah van chim ta ka duhmi cu tuzing hi a sunglawi tukmi kum thong hnih kum 20 kum hnih ah caan tlai ding hi a hram thok te nan rak theih ko cang sihmanhsehlaw minung kan si zawfahnak rak ummi kan si caah tuzing ah keimah na kum thong kum 20 kum hnih caan tlaitu ka si tikah hin keimah lei kam cu ka chambaunak kai hmu le ka ngamh ruam lo asinain Bawipa nih a rem si ko lai tiah ka van dir khawhnak ka si. Thawngthu pa nih Pa Hu nih a chimmi cu mi kan hngah deuh ca hngah ding deuh a si ca khan tlawmpal van chim ka duhmi cu Hakha ah kum thar ni ah dawngkhen ah ka leng ti le innka ka van bak in voloi voloi tiah ka khirh ti le ka chim duhmi cu kum thar ni te hna hin min ṭha hna muidawh hna pumrua ṭha hna a rak zoh i min ṭha nih a kan len lo si ahcun kum thong le kum 20 kum hnih ah thluachuah kan hmu lo te zumhnak a ngeimi kan nu kan pa hna nih khan pa hu hna cu an rak donh cu. Le kei chim dum tu zing ah ka min hi van tuak ko law kum thong hnih kum 20 kum hnih ah thluachuah dongtu na ka si lo sula ti ka phang la tu zing chairman tlai ka ngaih la ngai. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih a tei ciami vawlei a lengmi kan si caah hin kha kong ka cu zumtu nan ruat la ka zum lo nain ka minung sinak ka ruahmi tu khi a si. Tuzing ka min cu ka pi nih a ka sak le kan van ṭhatnak khi hre ve ko cang usih. Van ṭhatnak lut ve ko cang usih chuan khan a ka sakmi si le kum 20 kum thong hnih kum 20 kum hnih ah hin ECBC Khrihfabu van ṭhatnak thluachuah hmuhnak kan lanhpi ko hna la ti khi ka min ka pi nih a ka chuan khan ning a si caah keimah cu kai lawm ko. Kum thong kum 20 kum ni ah ECBC kan thluachuahnak phurtu si ko ning ti kha van chim ta ka duhmi si. Zan zan ah kan fa kan nau le nuam tak kum thar na kan piak kan lawm tuk. Tu zing ah zinglei pakhat pahnih an lawi tikah an ba tuk hna thilri zong na fim tawl kho lo tu zing ah hlacawng zong tukha cawn chom ding phun an si tik khan zei kan ti hnga kan hngak pah rih ko u tuan deuh an kan ot piak si ahcun kanmah le kan chambau ve an ti tu zong bia van kan cah caah khan kan van ṭhut pah i bia zong khi a hlei ngai ka van chimnak ti kha van chim ta ka duhmi si hei ti worship an ra ko cang hi ka mipi nan rat ko cang caah khan kan caan kan ot ko hna lai ti van thanh ta ka duhmi si. Kum thong kum 20 kum hnih tu zing hi kan nu le kan pa ruah ning ahcun khua dawm tuk le thluachuah hmuh lonak ti man tu an rak ruahmi kha American ram cu a si lo ti khi nan thinlung put seh ti ka duh. A ruang cu lai lei ahcun khua ceu bak zingka kan thawh bak a ceu bak mi thiang bak mi khi kum vui ah kum ṭha kan nei lai kan dam lai ti khi ruahnak rak si. Na American phung hmaan si ko. December, November kum thar na phung hmaan a si ko ni khua khi ti khi ruat in khuadawm lei kam kan thinlung chia in Bawipa tu zoh ko na si. Kum thong kum 20 kum ni ah kan num lam thluan Bawipa nih a kan hruainak ding tu zing hi pita te pumpak kan api thla kan cam zing si ti zong kha man chim ta ka duh mi si. Ei ti si hmanh ah kan caan kal ko ca kan Bible ca kan rel lai kan caan kha ka ning te kan kal ko hna ti kha man chim ta ka duh mi si. Hi ka Salm caṭialtu nih a ṭialmi thangṭhatnak Salm 9 Salm 9 caang khatnak caang hnihnak te kha nan rak rel cio le nan duh si cun Bawipa ka lungthin dihlak in nangmah cu kan thangṭhat lai. Nangmah nih khuaruahhar thil na tuahmi vialte cu ka chim lai. Nangmah thawngin lunglawm in hla ka sa lai. Maw cungnung bik nangmah cu kan thangṭhat lai. Cathiang kan relmi Bawipa nih a tharchuahnak kan pek pek ko seh. Lamthawknak thla kan camnak si rih lai. Thlacam hna sih. Dawtnak le velngeihnak in a khatmi Jehovah kannih kan Pathian, na fale hna na kan dawt tuk hringhran. Tuzing caan ah rak chuakmi hna hi Bawipa kan din khun ruang le kan fel khun ruang le kan ṭhat khun ruang si loin Na dawtnak na vel thawng tein nang nih lam na kan hruai kum 2001 in kum 2022 lunglawm thanuam tein caan ṭha caan sunglawi na kan phanter caan na sin kan a lawm tuk na min kan thangṭhat ko. Kum 2021 ah Bawipa na fale hna hi Bawipa a caan ah ngaihchiatnak kan tong i a caan ah Bawipa harnak tampi kan tong i zawtfahnak kan tong hna natein nangmah nih na thiang thlarau thianghlim in kan nunnak nang nih na kan kilven nang nih lam na kan hruai. Tuzing caan ah caan ṭha caan sunglawi na kan hmanter ca Bawipa na sin ah kan lawm tu. Tuzing caan ah Bawipa kum 2022 hi na fale hna nih Bawipa kumpi kum khat chung kan lamthluan vialte nangmah nih na thiang thlarau thianghlim lam kan hruai cio lo Bawipa. Pumpak cio pakhat kan nunnak ah taksa in kan dam i thlarau kan dam i lei thluachuah van thluachuah kan hmuhnak kum ah a can khawh nakhnga pumpak cio kan nunnak na thluachuahnak te kan zul doi ko tiah na sinah thla kan cam. Tuzing caan ah Bawipa na fale hna nih kan an thangṭhatnak te ah la thiang kan saknak siseh Bawipa na sin thlaza kan camnak nangmah sinin Bawipa thawngṭha bianung kan theih kan ngeih laimi vialte zong pumpak cio kan nunnak lamtluan ah lam a kan hruaitu thluachuahnak kan hmuhnak ah can khawh nakhnga kan pumnak a hramthok a dongh tiang daihnak nangannak lunglawmhnak he ram kan hruai ko tiah kan sualnak rel cawk lo kan ngaithiamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan zapi tein Pathian thangṭhat dingin dir hna usih. Tuni tiang dam le lawm tein 2022 chung a kan luhtertu kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Atu caan ah nan pawng ummi kha minung pathum tal kha Bawipa nih thluachuahnak in pe ko seh. Kum 2022 hi na caah na ṭhat cem kum le Pathian nih nai neih cem kum si ko seh ti kha van i chim ta hna usih. Okay, atu ahcun hramthawknak bia khan Bawipa thangṭhat a nuam timi Pathian kan rak thangṭhat ṭi hna lai. Bawipa thangṭhat a nuam. Bawipa thangṭhat a nuam. Bawipa thangṭhat a nuam. Zungzal in kei ka thangṭhat lai. Bawipa Pathian na tuahmi thil vialte. Bawipa Pathian na tuahmi thil vialte. Ka ruah tikah ka lung di a phan lo. Ka ruah tikah ka lung nih a phan lo. Arfi le khuadawm le khuari hna nih. Arfi le khuadawm le khuari hna nih. Na thil ti khawhnak Na kha an thil langhter ti ko. khawhnak kha an langhter ko. Fing le tlang le Ramlak ah ka chawh tikah. Ramlak ah ka chawh Thingkung cung vate awtaw ka theih hna. Thingkung cung vate awtaw ka theih hna. Tlang sang cungin khua le ram ka vung cuan i. Tlang sang cungin khua le ram ka vun cuan i. Tivate le thlizil thawng ka theih hna. Thlizil thawng ka theih hna. Ka khamtu Bawi nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamtu Bawi nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Pathian nih a fapa kha zuah him lo. Fapa kha zuah hin lo. Keimah ca thi awkah a run thlah cang. Keimah ca thi awkah a run Vailam cungah ka sualnak kha a phorh i. Vailam cungah ka sualnak kha a phorh. Sualnak chungin kan luatnak a si. Sualnak chungin ka luatnak kha a thi. Thangṭhatnak he Khrih nih a ra ṭhan tikah. Thangṭhatnak he Khrih nih a ra ṭhan tik. Lawmhnak inn ah cun a ka kalpi lai. Lawmhnak inn ah cun a ka kalpi lai. Khi tikah a hmaiah kun in ka biak lai. Khi tikah hmaiah kun in ka biak lai. Pathian na lianngannak kha ka chim lai. Pathian na lianngannak kha ka chim lai. Ka khamtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. A donghnak cem ah kum hlun na liam timi Pathian kan rak thangṭhat ṭi hna lai. Ngai hmanh kum hlun an liam lio khi. Bawipa kan sualnak vialte hi nang nih kan ngaithiam ko. Kan thil timi vialte zong hi kum nih a liam ti dih. Bawipa kan sual palhnak vialte nang nih kan ngaithiam ko. Kan thil timi vialte zong hi kum nih a liam ti dih. Bawipa kan sual palhnak vialte nang nih kan ngaithiam ko. Ala thiang kan sermi Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Nan i lawm hna maw? Se tuzing hi i lawmh ding hrimhrim kan si. Pathian nih a kan dawt mi tampi hna cu thlanmual an liam lio zongah kannih cu a thangṭhat khotu ding dirhmun ah a kan dirtertu Pathian hmasa bik ah a min thangṭha si ko seh. Tuzing caan ah hi bantukin ai pummi Khrihfabu hika i a chuakmi dihlak si u, online i a kan zohmi dihlak si hna seh, kum thar lawmhnak nan cungah um ko seh ti kha a hmasa bik te van chim ta ka duh. Tuzing caan hi thawngthanh ding zong tam ka thanh la lo. Zeicahtiah kan caan hi a tam pah caah khin a ruahzia kan thiam u law timi te kha zaangfah ka van in nawl hna, a herhmi tete lawng kha van chim ta ka duh. Tuzing caan ah hi bantuk kan phak bal lomi 2022 caan zongah lunglawm le thanuam tein Pathian nih a kan luhpi hi zeitluk mi van ṭha dah kan si ti kha tuzing caan zongah i theih hna usih le hngal hna usih ti te kha van chim ta ka duh. Cun hika hmun ah hmasa te ah tuzing kum thar zing ah Khrihfabu dang in siseh, khual in siseh, a rak kan pumhpitu hna nan um si ahcun zaangfah tein van kan dirpiak ta law tiah zaangfah ka van in nawl hna. Se, se kha van dir ko rih u. Se tuzing caan ah khualei in a kan pumhpimi nan, nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Hika hmun nan rat bantukin nan kir lei zongah Pathian nih lam ṭha in hruai ko hna seh ti kha van chim ta ka duh. Lunglawmhnak a zapei van bek piak ta hna seh. Se kan i lawm. Cun tuzing hi kumthar a kan donpiaktu chungkhar nan cungah kan i lawm. Nan chungkhar tein Pathian nih lam an hruai hna hi bantukin mipi nan kan dangh khawhnak cung zong kan i lawm i van kan dirpiak ta u law lunglawmhnak zapei benghnak he kan van in dong ve ta hna la. Siseh kan i lawm. Si Pathian tu nih a le za in thlaw in chuah ko hna seh nan dih nan heunak vialte kha Pathian tu nih in theihpiak ko hna seh ti te kha van chim ta zong ka duh. Tuzing hi kannih Khrihfabu cu zeitluk in dah lunglawmh awk kan si. Kan unau, kan hawikom, kan Khrihfabu dang Kentucky hna ahcun nihin ni hi ngaihchiatnak an ton tikah hin zeitluk in dah an lungthin khi a kehkuai lai ti khi ruah tikah har an har taktak. Ka theih ning ahcun ka palh lo si ahcun heihmang sialam a si ti kha ka theih ning si. Cucu sakap te Khrihfabu kha si i zahan ah khan thihnak an tong i zeitluk in dah an thinlung a kehkuai zahan zan ah kan nih hna cu kum thar dong kho ding kan nunnak Pathian nih caan ṭha a kan serpiakmi khi zeitluk mi van ṭha dah kan si. Chungkhar kip cio a zawmi kan tam. Keimah zong ka zaw, aho paoh nan zaw cio. Chungkhar kan kip hi chawnh mi hnih khat zong hi a zaw lomi hi nan um theng lo ti tluk in kan um nain thihnak thlanmual Pathian nih a kan khamh. Pathian a min thangṭha si ko seh. Cun hika hmun ah van thanh ṭhan ta ka duhmi cu atu pumh dih hin hall lei ah kan i ṭhial hna lai i hall lei ah khan din einak te zong kan nei hna lai. Aho hmanh lawi lo tein nan um nakhnga zaangfah ka van in nawl hna. Cun thaizing hi kan Khrihfabu ah thimnak a um ding si. Nu upa siah, mino upa siah, Khrihfa upa siah thimnak a um ding si i Khrihfabu hna thlacamnak te he thaizing ah hin chuah khawh cio rak a zuam u. Pathian nih hika hmun ah kum thong hnih le kum 22 in kum 23 tiang hruaitu ṭha zong a kan pek khawh nakhnga chungkhar kip cio zong tuzan ah thlacam u timi kha zaangfah ka van in nawl hna. Hika hmun ah Pathian nih damnak an pek hna, damnak a kan pek. Cucaah cun Pathian rian ah hin Bawipa i lawm ko hna usih ti kha tuzing caan zongah van chim ṭhan ta ka duh ko. A herh deuh tete lawng kha ka van thanh la. Tuzing caan zong hi lunglawmh awk taktak pakhat a simi cu zeithla si ti ahcun kan nu le cung zongah hin lunglawmhnak chim cawk lo kan nei timi te khe van chim chih ka duh. Cucu zeithla si ti ahcun kan fale a kilkawitu hna chat school saya sayamah te hi Khrihfabu nih hin an duhning hmanh in kan tuah kho hna lo. Cu lio caan zongah kan nu le hna nan cungah hin lunglawmhnak chim cawk lo kan neihmi cu zeithla si ti ahcun tuzing caan zongah chat school kan sayamah saya te zong laksawng nan kan pek piak khawhmi kan hmuh tikah khin nan cung zong kan i lawm tuk timi te kha van chim ta ka duh. Le tu atu caan hi keimah nih ka hman lai i ka hman dih khawh in mino chairman kha a van kai ṭhan ve te la timi te kha zaangfah ka van in nawl hna. Tuzing caan ah hi bantukin ka chim hmasa bantuk khan thawngthanh ding a tam a um lo caah Christmas kan hman dih hnu in kum thar kan luhnak ah hin Bawipa i lawm ko hna usih. Kum 2022 kan nunnak lamtluan ah hin na nunnak hi zeitindah caan na hman khawh ve la? Tuzing na nunnak ah hin Bawipa na nunnak dihlak, na thinlung dihlak kha pe ko hna usih timi te kha donghnak te ah van chim ta ka duh i atu cu laksawng peknak lei ah khan kal ka van duh caah khan kan kan Khrihfabu ah hin nan theih lomi hi an tam ngai tawn caah hin cu cu team kha team kha van dir ta u ti kha ka van fial ta hna lai i nan hngalh khawhnak hnga ding ah khan ka theih ka theih ko. Cucaah cun kan minung hi rianṭuantu minung kan hngal thlu tawn hna lo caah a hmasa te a CE lei rianṭuantu kha pakhatnak a van dir ta hnik u. Mipi nih a van theih awk hna dingah kha se kan a lawm. Cun a pahnihnak ah music lei kha van kan dirpiak ta rih u. Music lei dah a dirmi lawng pahnih lawng nan si hoi zeitin dek nan si? Eh, pathum, pali. Se nan cungah kan i lawm. Cun pray and worship kha van kan dirpiak ta ve rih u. Kha cun media lei kha zaangfah tein van kan dirpiak ta rih u. Se nan cungah kan i lawm tuchun ni ah hi bantukin man phalh a si lomi rianṭuantu kan fale kan nau vialte hna nan cungah hin Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Nan i peknak le nan ṭhithruainak vialte ah khin a har nan ton caan a um, ngaihchiat nan ton caan a um, lunglawmh nan ton caan a um nain ngaihchiat ngaihchiat nan ton lio caan zongah khan aw Pathian nih hin na ngaihchiatnak kha in philhpiak lo timi te kha na ṭuannak chung te ah khin caan tawi te na ṭuannak chungah khin hngal peng ko la ruat peng ko u. Biafi nan in caan zong tampi ko lai, sihmanhsehlaw khikhi. va philh ko u, Pathian nih nan ca hrang a thil a chiah ko timi te khi hngal ko hna usih ti te zong kha van chim ta ka duh. Cun hi rian nan ṭuan tik zongah khin upa rian ṭuan a si zong zeizong vialte rian kan ṭuannak ah khin na ṭuan khawh lo caan a phan lai, na duh len ko zong na ṭuan khawh lo caan a phan lai ti kha ahohmanh nih philh hna hlah usih ti kha zaangfah ka van in nawl hna. Atu atu cu laksawng peknak ah ka van kal ta lai i laksawng pek dingah khan kan pastor ka van sawm hmasa ta lai. A pakhatnak te ah tuzing kumthar a kan tuahpiaktu chungkhar hna laksawng mah hi te laksawng hi peknak ding te kha ka van tuah caah khan laksawng la dingin Bawi Khrih min kan sawm hna. Atu cu pakhat pakhat te khan ka au lai lo caah a tlai tuk la ka ti caah khan a ruah zia kan thiam lo ti kha zaangfah ka van in nawl hna. Atu cu pray and worship laksawng la dingah Van Dawt Rem ka van in sawm. Atu cu media lei in laksawng la dingah Pu Bawi Ṭha Hu ka van in sawm. Atu cu music lei in Daniel Van Biak Lian ka van in sawm ta. Rat khawh lo si hawi le dang nih khan van lak piak ko law. Atu cu CE saya Pu Cho U. Atu cu kan la hruai Pu Bawi Biak Thawng. Pu Ram Hei Thang. A um lo si ahcun a chungkhar dang zong nih van lak piak ko law ti kha zaangfah van in nawl hna. Cun kan nu le nih Sunday School sayate kha laksawng an chuahmi hna la dingin Chaw U ka van in sawm ṭhan. Se kan i lawm tu zing caan ah hi bantuk tein laksawng kan pekmi hna zong khi a phu pha lo te si. Sihmanhsehlaw Pathian nih nan nunnak lamtluan hi bantukin lam an hruaimi hna kan hmuh tikah khin nan cungah lunglawmhnak kan chimmi te khi a si i a ruahzia a cawm le tam tu ah khin cun a ruahzia kan thiam ko lo timi kha zaangfah ka van in nawl hna. Hi bantukin rian nan ṭuannak cungah hin Khrihfabu nih lunglawmhnak chim cawk lo khi hmurka nih chim a chim thiam lomi lawmhnak khin kan ngei ko timi te kha van chim chap ta ka duh. Kha vial kha kei ka caan hmannak si la le mino chairman kha zaang a van kai ve ta ṭhan la nan cungah tampi kai lawm. Atu bantukin caan ai tiat ngai ko nain caan ṭha mino lei a kan petu kan pa le khuakhang laireltu nan dihlak cungah kan i lawm timi te kha pakhatnak ah van chim ka duh. Zahan zan ah New Year sunglawi taktak in kan dong hna. Cu ahcun mino, minung zong ruahnak nak kan tam in tiah kan ruah. Atu bantuk hin cun tam usih la sunglawi chinchin hnga. Cucu tlangrai nih ruah pak lo pi an va kan tlak caah pakhat le pakhat kan i zoh hna tikah khi lai lei i ar ar a ngormi bantuk khi kan si dih hna. Cucu vai ruah pak lo pi thil a si caah kum thar hi ruah ning a sunglawi te hnga maw ti khi pumpak cio nan rak ruahmi chungah Pathian nih damnak a kan pek ṭhan i a kan zaangfah ṭhan i tuni ah hi vialte kan mui kan langh khawhmi cungah Pathian sinah lawmhnak bia chim ko hna usih. Happy New Year ka van in tuah ta hna. Zahan zan ah a rak chuak kho lomi nu le pa kha Bible cacang mino nih kan tuah i thlacam nenh te i tuahmi si caah hi ka zawn te bulletin chiahnak ah khin zahan zan kum thar a dong kho lomi Bible cacang a zuk manh lomi kut ka hram te kan chiah i hika zawn te khin zu chuah pah te a lak khawh si ti kha pakhatnak ah van chim ka duh. Pahnihnak ah Christmas a caan hnihnak i center lei ah rawl ei hlan deuh vak te ah program a caan hnihnak kan tuahmi te kha ka hin laksawng special in mino lei nih timhtuahnak kan ngei ṭhan. Cucu a van ṭha cemmi panga chungah hika a ṭhumi kan dihlak in a van ṭha cemmi panga nih macu laksawng cu tinco si te lai. Cu tinco khawhnak ding ah cun hika kan chuah pah ah hallway ah khin center kalnak lei lam ah khin kan mino pawl nih khi khi nan hmuh ko khi man fakmi lawng te se a lai i lebang kha cu vai minung pathum lon cu zonh khawh ding pungsan si lo a rit bakmi se tha bakmi ka kha hi ticket ka zawn te khin kan mino le nih pum dih bak ah nin phawt te hna lai ti kha van chim kan duh. A pathumnak le donghnak ah ECBYF hi kum chiar tein kan tuah tawnmi ECBYF Person of the Year a fel cemmi mino cawlcanghnak ah a fel cemmi khi kan i thim tawn. Cucu hi kan mino hi kai a thu mino he tlawmpal te van pe ka duhmi cu mino member in 113 kan um. 113 a active bakmi 60 in 70 karlak kan si. Cu chungah cun kai a thumi lawng te a thumi dihlak a felmi lawng te cun si ko. Le hika chungah hin pakhat in thim ding si caah an fel dih caah thim awk ka har ngai. Cucu upa te nih vote an thlak i vote hi an i tluk dih. Sihmanhsehlaw kan van kan van vom kan van vom i a donghnak i a tangmi cu pakhat a hauh caah pakhat kha thim a si i cucu a liamcia kum hnih kum thum ahcun kan far le nu deuh nih hin an lak. Atu kum he zeidak a si hnga ti he theih khawh a si lo, chim khawh chung a si lo caah a pakhatnak te ah kan mino pawl ka van hal ta hna lai i atu kum 2021 ECBYF Person of the Year nu nih man lak la pa thlan lak la ti kha ka van hal ta hna lai. Ah, nu se vai nu pawl nih hin pa sei chia deuh hna tinak si ko he. Siseh, ka media lei nih an van kan kah piak lai. 2021 ECBYF Person of the Year cu hodah si lai? Tlangval Ramhmun Thang a si. Cucaah cun kan lawmhpi taktak ECBYF 113 chungah a fel cem timi an thimmi si caah hin ah nu le pa zong lunglawmh lo ka ṭha lo. Sihmanhsehlaw kan hawi le a la lomi zong kha thachiat ding si fawn lo mu. Nan fel viar, nan fel viar caah vei a dawng te pek awk la ṭha fawn ṭung lo i pakhat dawng kan thimmi si caah a ruahzia kan thiam u. Laksawng a kan pek piaktu dingah ka hin kan ngun keng nu ngun zacuai kan van sawm lai i mehi mehi ECBYF Person of the Year kan tuahmi te he a trophy te he kan order nak a hlat tuk caah tlo a pha deuh lo a no cia caah vei Mi hi tu hi cu cawn ni hnih ni ah kan pek lai. Mi hi cabawm tu kan pek chung lai mu. Si laksawng la dingin tlangval Ramhun Thang zapei beknak sawm hna usih. Kha vial si ko lai tampi kan i lawm. Kan zapi tein kan dir hna lai. Khamhbawi dawtnak a ngan ngaingai, lungdonghnak a ka sa lai. Sualnak in keimah tlen awkah vailamtahnak a thi cang. Bawipa na ṭhatnak a ka sa, a thi in a kan ṭawl cang, a ka ṭawl cang, a kan ṭawl cang. A kan dawtnak a ngan caah ka sualnak kha a tla cang. Bawipa kha ṭhatnak a ka sa, a thi in a ka ṭawl cang, a ka ṭawl cang, a kan ṭawl cang. Ka thi tikah chung bia zei phakter kha a ka duh lo. Bawipa na ṭhatnak a ka sa, a thi in a ka ṭawl cang, a ka ṭawl cang, a ka ṭawl cang. Vailamtah in na khai a in ka sualnak ka tla cang. A kan khamhbawi dawtnak a ngan, ka ṭha in ka thangṭhat lai. Zungzal nunnak ram chungah khin amah he kan um lai ta. Bawipa ṭhatnak a ka sa, a thi in a ka ṭawl cang, a ka ṭawl cang, a ka ṭawl cang. Vailamtah in na khai a in ka sualnak tla cang, ka tla cang. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak. hlun a liam riangmang. Kum hlun chungah kan tonmi vialte le ngaihchiat lawmhnak kan tonmi vialte zong caan sin an liam dih cang. Hawi dawt cheukhat hna nunnak zong kum nih liampi hna e. Kum thar bang kan nun thar chuah ṭhan u sih. Bawipa dawtnak ruat ṭhan buin kum thar ni ceu lawmhnak in hmang cio u sih. Bawipa nang nih lam kan hruai law zungzal in thluachuah na kum si te. Kum hlun nun kal takin kan ruahnak le kan lungput kan zeizong tharchuah ṭhan in remh ṭhan cio hna u sih. Kan nun santlai ding in Lungnun ngandam kan pe Bawipa lawmhnak kum ṭha si ter. Kum a thar bang kan nun thar chuah ṭhan u sih. Bawipa dawtnak ruat ṭhan buin kum thar ni ceu lamnak in hmang cio u sih. Bawipa nang nih lam kan hruai law zungzal in thluachuah na kum si ter. Kum hlun nun kan ruah ah kan cung a tlungmi thil vialte hna cu khirh ṭhan um lo in caan nih liampi cang. Thazaang thar la ding le nun thar thawk ding in Bawipa nih kum thar in a kan dawt. Kum a thar bang kan nun thar chuah. Hmasa bik ah tu bantukin lunglawmh biachimnak caan ṭha kan hmuh caah lunglawmhnak tampi kan nei ti kha van chim ta ka duh. Keimah ka chim hlan te ah ka fanu he a nu a dam lo nakin damnak a hmuh tikah ai lawm tuk ve le ka pa ka chim ve ko lai ti le amah tu kha kan van chimter hmasa lai le a hnu tu ah khan keimah ka rak chim ṭhan te lai ti kha van chim ta ka duh. Hmasa bik ah cun ka nu kha a rak zawt lio ah khan kan rak lungre thei tuk. Ka nu kha a dam bal la maw kan rak ruah peng. Nain nanmah nih thla nan campiak ruangah le kanmah nih Bawipa sinah thla kan cam ruangah khan hi a dam cang. Kho in Christmas le New Year zongah khan family tein kan umnak ah khan kai lawm tuk ti ka duh. Se lunglawmhnak ti si ko nain lunglawmhnak biachim zia zong kha kan thiam lai lo le kan tlamtlin lonak zawn ah khan ruahpiak zia tu kha kan thiam te u ti kha pakhatnak ah zaangfah kan nawl hna. Atu bantukin Khrihfabu le rianṭuantu upa, upat hmaizahmi upa hna nih lunglawmh biachimnak caan ṭha nan bang kan pek tikah kan i lawm tuk, upat hmaizahnak zong kan pek hna ti te kha van chim ta ka duh. Cun hi kumthar tuah kong ah hin a minpi kha Khrihfabu nih nan kan putter le tuahtu taktak kha cu mipi nanmah nan si ko. Tlamtling hmanh in kan ti kho lo. Kan lunglawmhnak atu ka fanu rak chim bantuk khan a nu he atu a hniangpa pawi lio ah khan dam lo ngai in a rak ICU ah khan zan hra um cu hnu ah hika doctor hospital hin zan li kan um hnu ah khan damnak kan hmu. Cu tikah Pathian thawng bak si, Khrihfabu nan thlacam piaknak thawng in damnak kan hmuh i cucaah cun Christmas kum thar zong chungtling te kan hman khawhnak hi a si. Nan thlacam piaknak thawng bakin damnak kan hmuh caah khan nan sinah khan kan i lawm tuk ti te kha chimnak ah kumthar caah tiah kan ti khawh tawk tlawmpal te kha kan van ti le Khrihfabu nih vopi nan kan phawt le a min nan van kan putter tikah khin kan lunglawmhnak he a ngan hringhran kan i lawm tuk ti kha van chim ta ka duh. Cu lawng si loin Kum 2021 chungah chungkhar pumpak cio nan si ah zeitluk in thla ngaihchiatnak nan ton cio le zeitluk in thla harsatnak nan ton cio nanmah pumpak cio kha i check u law cu vialte cu kaltak in kum 2022 ah hin vawlei thluachuah van thluachuah kan hmuh cio nak hnga le ngandam tein kum caan a rel khomi, ni le thla a rel khomi kan si khawh cio nakhnga Pathian sinah thlacam hna usih ti zong kha van chim ta ka duhmi si. Cu lawng si loin atu ah roca hna nan van kan pek tikah khin ka thinlung ah khin rian a ṭuan ngai. Phundang ngai in ka ruah le a lau zong ka van lau pah. A sunglawi tuk hi bantuk nan tuahmi khi a ṭha tuk, kan i lawm tuk. Lawmhnak bia chim zia zong kan thiam lo ti te kha van chim ta ka duh. I caan zong a sau lai caah kha vial kha kan lunglawmhnak kan langhtermi cu siseh law nan dihlak Christmas le kumthar thluachuah nan dihlak cungah tlung ko seh ti kha donghnak bia chim ka duhmi si kai lawm. Cucun zapi thlacamnak lei khan kan van kalnak si ko lai mu. kan cam hna lai. Hallelujah, dawtnak i a khatmi kan Pathian, tuzing caan ah Bawipa taksa damnak an kan petu kan Pathian na min thangṭhat in um ko seh. A nungmi ka Pathian, a liamcia kum thong hnih le kum 21 chungah Bawipa nangmah nih lam nang kan hruai bantuk tein chungkhar cio ah damnak na kan pek i thluachuah na kan pek i Bawipa kum thong hnih le kum 22 zong a ni khat ni kum thar dam tein na kan phakter caah na sinah kan i lawm, na min kan thangṭhat. A nungmi ka Pathian, kum thar thluachuah, Bawipa kum thar lawmhnak he chungkhar kip ah Bawipa a thar in tlung ko seh. A nungmi ka Pathian, tuzing caan ah na sinah kai lawm, na min kan thangṭhat. Hallelujah, dawtnak i a khatmi ka Pathian, kan Khrihfabu ah kum thong hnih le kum 21, Bawipa kum 20 le kum kum thong hnih le kum 20 le kum 20 chungah nangmah nih Bawipa ngaihchiatnak le lungretheihnak le vansannak in um hmanh usila Bawipa nangmah nih a khupthal na kan leh i damnak na kan pek i Bawipa na sinah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa kum thong hnih le kum 20 le kum 20 chungah siseh, kum 21 chungah siseh, an kan hruaitu kan pastor le si hna seh, Khrihfa upa si hna seh, nu upa si hna seh, mino upa si hna seh, Sunday school kan sazate si hna seh, Bawipa nangmah nih lam na hruai hna bantuk tein Bawipa nangmah nih kum thong hnih le kum 22 zongah a thar tein nangmah nih lam kan hruai ṭhan, nangmah nih thluachuah thar in pe ṭhan ko hna tiah nangmah kut ah kan chanh ṭhan. A nungmi ka Pathian, cu lawng cu si loin Bawipa thaizing Bawipa na thawh ṭhan ni zing ah i thimnak zong Bawipa tuah ṭhan ding a si. Cucaah cun Bawipa nangmah tu kan i sawm, nangmah tu kan i au. Bawipa tluang tein kan i thim i Bawipa mipi nih thimnak hi Bawipa Pathian nih rian a ka khinhmi si tiah an cohlan khawh nakhnga ding caah Bawipa tingcotu vialte nangmah nih thluachuah thar in pe ko hna tiah nangmah kut ah kan chanh ṭhan. A nungmi ka Pathian, nangmah nih lam kan hruai ko. Cucu lawng cu si loin Bawipa tutan ah Christmas in a nungmi ka Pathian a karlak ah kum thar karlak ah cumpi raichia Bawipa a mikip kan cungah a tlun tikah hin Bawipa nangmah kut tu ah hin kan i chanh. Pumpak cio kan nunnak ah, pumpak cio kan sinak ah Bawipa nangmah nih tuzing caan ah na thiang thlarau in Bawipa nangmah nih leng hna law a dam lomi vialte nih inn i a ummi in seh biakinn chung a chuakmi kan si ah tuzing caan atu mi mitrim ah Bawipa damnak tlamtling kan hmuh khawh nakhnga ding caah nangmah tu nih thluachuah thar in kan pek piak ṭhan ko tiah nangmah kut ah kan i chan i nangmah nih thluachuah thar in kan pek ṭhan ko tiah nangmah kut ah kan i ap ṭhan. A nungmi ka Pathian, Hallelujah Bawipa, kum thong hnih le kum 22 ah Bawipa cu hlan lam na kan hruai bantuk tein nangmah nih lam kan hruai ṭhan. Khrihfabu kan dihlak ah taksa ah damnak kan pe law zumhnak lei ah thuk deuh in kar kan hlan khawh nakhnga ding caah nangmah tu nih pumpak kan nunnak ah a thar in bia chim ṭhan ko tiah nang kut ah kan in chanh ṭhan. Cucu lawng cu si lo, Bawipa a liam cio ah a liam cia lio ah mission Bawipa Khrihfabu nih an ṭuannak Bangladesh ram ah siseh, Kankolei ah siseh, Bawipa kan kip ah rian an ṭuannak sianginn an kaitermi hna cungah siseh, nangmah nih lam na hruai hna bantukin kum thar zongah a thar tein Bawipa nangmah nih lam hruai hna law a liam cia nakin a ra laimi ah Bawipa thar tein thluachuah a thar in kan don ṭhan khawh nakhnga ding caah nangmah nih lam kan hruai ko tiah na kut thiang ah kan chanh fawn. A nungmi ka Pathian, atu lio ah Bawipa kan chim hlan in nangmah nih a thei dihtu na si. Kan kaltakmi kan ram Bawipa Kawlram ah atu lio ah Bawipa chungkhar ah chungkhar tling lomi mi tampi an um. Chungkhar ah Christmas hmang kho lo le kum thar hmang kho lo a ummi mi tampi hna lakah Bawipa nangmah nih nihin ni ah kan nih hika i Bawipa Kawlam bate ummi hna cu lunglawm. tein na kan hmanter i na sinah hin kan i lawm tuk. Lawmh nih Bawipa a chim zia kan thiam i Bawipa lawmhnak biachim kan tlolh sualmi um si zong Bawipa nangmah nih kan ngaithiam ṭhan ko tiah. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa nangmah nih a thar in kan ngaithiam ṭhan ko. Kan kaltakmi kan ram zong Bawipa atu ah buaibainak in khat met hna sehlaw, ngaihchiatnak in khat met hna sehlaw Bawipa, kum 2022 ah cun lunglawm tein Bawipa a thar tein an nun i Bawipa khua le ram an panh khawh ṭhan cio i Bawipa ralzaam hna zong nih an umnak ka cio ah damnak an hmu i a nungmi ka Pathian kan ram a khup thal ai le i mah le khua le ram cio le mah le chungkhar cio ah kan kir ṭhan khawh nakhnga ding caah an umnak ka cio ah Bawipa nangmah nih lam hruai ṭhan ko hna tiah nangmah kut ah kan chanh ko. A nungmi ka Pathian, tuchun ni caan ah Bawipa an kan hruaitu kan pastor le hna zong nangmah nih an chungkhar tling tein damnak na pek hna kan i lawm. Cu hlan an kan hruai bantuk tein hi pin lei zongah Bawipa a thar tein zumhnak lei ah Bawipa kar a thar in an hlan ṭhan i thinlung taksa thlarau damnak an hmuh ṭhan khawh nakhnga ding caah nangmah kut ah kan chanh i Jesuh min in thluachuah ka pek hna si. A nungmi ka Pathian, Hena Lian nu le a fale rual zong cu hlan ah damnak na pek hna bantuk tein hi pin lei zongah damnak pe hna law a nungmi ka Pathian, Hallelujah Bawipa, thinlung taksa thlarau ngandamnak thluachuah thar in kan pek piak ṭhan ko hna tiah nangmah kut ah kan chanh. Khrihfa upa zong Bawipa cu hlan ah Bawipa Khrihfabu caah thinlung dihlak in an pum an i pek i na rian an ṭuan i lam na hruai hna bantuk tein a ra lai dingmi zongah Bawipa nangmah nih a thar tein thinlung taksa thlarau damnak pe ṭhan hna law siangrual tein Bawipa Khrihfabu an kan hruai ṭhan khawh nakhnga ding caah Khrihfa upa an dihlak cungah na thluachuahnak he a thar in tlung ko seh. A nungmi ka Pathian, nu upa zong cu hlan ah lam an kan hruai bantuk tein high speed I caught a nungmi ka Pathian, nangmah nih a ra lai dingmi zongah Bawipa lungrual te le siangrual tein Khrihfabu caah an pum an i pek ṭhan i Bawipa thinlung dihlak in Bawipa an kan hruai ṭhan khawh nakhnga ding caah nubu an dihlak Jesuh min in thluachuah ka pek hna si. Mino upa zong Bawipa a liam cia ah hallelujah amen hallelujah amen Bawipa lungruang tein lam an kan hruai bantuk tein Bawipa a ra lai dingmi zong ah mino an i ṭhithruainak ah Bawipa thinlung khat te le lungthin khat te le siangrual tein an i hruai ṭhan khawh nakhnga ding caah Bawipa nangmah kut ah kan i chanh i nangmah nih thluachuah thar in pe ko hna tiah Jesuh min in thluachuah ka pek hna si. A nungmi ka Pathian, Sunday School kan sazate kan sazamah te hna zong nangmah nih an nau le tete an cawnpiaknak hna ah ai kha ai kha ai kha ai kha ai kha eh kha Bawipa nangmah nawl si ko seh. Nangmah nih Bawipa a ṭha bik a rem bik in lam hruai ṭhan hna law Bawipa dawtnak te le siangrual te in an nau le an hruai ṭhan khawh nak hna hnga ding caah nangmah nih thinlung taksa thlarau damnak kan pek piak ṭhan ko hna tiah Jesuh min in thluachuah ka pek hna si. Kan fale kan nau le Bawipa a ringawn an kan tumpiaktu siseh, program an kan tlaihpiaktu kan fale si hna seh, cu hlan lam an kan hruai bantuk tein kha hallelujah hallelujah amen hallelujah amen a nungmi ka Pathian, hi pin lei zongah Bawipa nangmah nih lam hruai ṭhan hna, thinlung zaangdam tein Bawipa an kan hruai ṭhan khawh nakhnga ding caah Thiang Thlarau nangmah tu nih umpi ko hna tiah Jesuh min in thluachuah ka pek hna si. A nungmi ka Pathian, cucu lawng hruaitu an dihlak cungah Bawipa nangmah tu nih hruai cu thiamnak pe hna law Bawipa ṭhutdir cu thiamnak pe hna law a nungmi ka Pathian, an nunnak ah Bawipa lawmhnak in an khah i pakhat le pakhat Bawipa. Bawipa dawtnak in kar an hlanṭi khawh nakhnga ding caah an caah thla ka cam i tuzing caan ah kei tling lo nu nih hruaitu caah ka aunak hin nangmah tu nih thluachuah ka pek piak law ka lei le ka dang i a chuakmi hi Bawipa an caah Bawipa lawmhnak ni si ko seh tiah na kut ah kan chanh i nangmah nih thluachuah thar in ka pek piak ko. A nungmi ka Pathian, kan member dihlak Bawipa nangmah nih kum 2000 le kum 22 zongah damnak kan pe. Chungkhar cio Bawipa kan taksa pawcawmnak ah kan rianṭuannak zongah lam kan hruai, kan umpi. A nungmi ka Pathian, chungkhar cio ah lawmhnak he kan khah khawh nakhnga ding caah Bawipa nangmah tu nih Thiang Thlarau in lam kan hruai ko tiah member dihlak a hme bik a ngan bik tiang nangmah nih lam kan hruai ko ti nangmah sinah thla kan cam fawn. A nungmi ka Pathian, kan fale kan nau le a nungmi ka pa sianginn a kaimi tangcheu in Bawipa tanghra tiang, tanghra in ṭekkutu tiang, hallelujah, Bawipa anmah le an catang cio ah lam hruai hna law Bawipa miphun dang sinah Bawipa mithmai ṭha an hmu i thluak ṭhatnak kan pek piak hna law cathiamnak kan pek piak ṭhan ko hna tiah nangmah kut ah kan chanh ṭhan. Tuzing caan zongah Bawipa nangmah nih na kum thar kan hmannak ah Bawipa nangmah nih pumpak cio lam kan hruai do. Atu kan pum chuah in siseh, Bawipa hall i kan i ṭhial tik zongah nangmah nih kan ṭhialpi, nangmah nih kan umpi. Pumpak cio kan nunnak ah lawmhnak in kan khah khawh nakhnga ding caah tuzing Bawipa na hmaika ah kei tling lo nu ka aunak rawl hi thluachuah thar in ka pek piak ko ti ah ka sual ka palhnak rel cawk lo he na hmaika ah bawmhnak hal in thla ka cam ka Pa Pathian. Ni le thla an liam caan sinah caan sinah an liam zeizong te Pathian hlenmi nun kan nun zong caan nih a liampi ko nitin in. Ni thar thla thar chung kan kal. bawi hnemtu hawi ṭha bik kan nunnak hruaitu bawi ṭha bik. Chan sin an liammi kan nun hi khir awk tha ti lo an liam ko kan caan tha an liam harnak lawmhnak kar ah kan nun an liam lio kan nunnak hruaitu tha kan herh Chikkhat maw kan nun ko lai cu kan caan ṭha an liam lio kan caan. Kan nun hi khero ṭha ti lo an liam ko kan caan ṭha an liam nak lawmnak kar ah kan nun an liam lio kan nunnak hruaitu ṭha kan herh chikkhat maw kan nun ko lai cu kan caan ṭha an liam lio kan caan. Bawipa nih sapring cak usih. Bawipa dawtnak cu mi kip kan sinah tlung seh. Lawmhnak a tling lai Kumlun kan sualnak vialte lungum loin liampi law kumlun aw mangṭha kum thar aw kan ngaithiam Bawipa aw thluachuah run kan pe. Kum ni a thar bangin kan lungput cu thar a herh. Pathian dawtnak ṭha chin kan relnak kum si ko seh. Liamcia kan harsatnak lakin kum thar kan hung phan. Hi ni ah hin Bawipa lawm u sih. Kan nunnak ah hin lawmhnak thlam cu a hung leng caah kum thar lawmhnak kan sinah leng seh. Bawipa dawtnak cu mi kip kan sinah tlung seh. Lawmhnak a tling lai Kumlun kan sualnak vialte lungum loin liampi law kumlun aw mangṭha kum thar aw kan ngaithiam Bawipa aw thluachuah run kan pe. Kan phak bal rih lomi kum thar lawm in kan hung phan. A ra laimi caan ah. in tlung seh. Lawmhnak a tling lai, kum lun kan sualnak vialte lunglo in liampi law, kum lun aw mangṭha. Kum thar aw kan ngaithiam, Bawipa aw thluachuah run kan pe. Tak si. Caan hmangtu vialte tu tiangah Bawipa lamhruainak thawngin dai tein kan caan kan dih lawmhnak bik van chim ta. Kan pastor pa nih phung ka chim lai ah kum kum thong kum 20 kum hnih ah na duhmi chim ta cun phung ka chim khawh na donghnak ah na duhmi na chim ta la ka ti le kai tim set na lo van chim ta ka duhmi cu Belhar biak ceu kha theimi nan tampi le Malaysia salen kan hawi le nih bia chim po salomi chim peng hmaan lomi chim peng le an timi cu na biatak khi a salomi lawng te na kan chim na biatak hi khong na cu khan i dur khan um nga lo ti an rak ti le tu zing ah kei chim duhmi cu Khrihfabu pi hi kum thong hnih le kum 20 kum khat ah biatak a chim lomi pawl kan caah khan kum thong le kum 20 le kum hnih ah hin biatak thlarau Khrih he kan i pehtlaihnak biatak in nung hna usih chim usih khan i dur khat lawng si hlah usih thlarau le biatak in khat usih ti kha ka chim duhmi si. Cucaah cun pastor pa nawlpeknak ka chimmi si caah khan kum thong kum 20 kum hnih hrimhrim ah khan i dur khat lawng si hlah usih khat deuh usih thlarau zong ti kha van chim ta ka duhmi si. Pastor nawlpeknak si caah kan um man nan ka el kho lo ti kha van chim ta ka duh. Atu cu thawngṭha lei kan lut hna lai. Thawngṭha a chim kho donghnak a phat ka chim ṭhan te lai. Atu cu Thiang Thlarau le pastor sawmnak caah kan za cu pe pek dang sawm hna usih. Kum thong hnih le kum 22 kum thar sunglawi tein a kan phaktertu kan biakmi kan Pathian hmaisa bik ah min thangṭha si ko seh. Kum thar thluachuah nan dihlak cungah tlung ko seh ti te kha thluachuah van luh van hal piak ta hna ka duhmi si. Tuni hi kai hruk bal lomi angki kai hruk le tu hi ka ningzak ngai. A min pa angki ka van i hlan le a bawngbi kai tlum ṭung lo le a dangdang in ka van i hruk. A min pa tu zing ka van hmu lo le ka van hlam ngai tak. Nizan kha ba ngai rua i nizan ah kan mino hna nih kumthar donnak sunglawi taktak in thadi taktak in na kan tuahpiak caah kan i lawm ti te kha van langhter ta ka duhmi si. Kumthar donnak ah rethei taktak in sanpiuh a kan chuanpiaktu kan pale nan cung zongah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Zeiruangah ti ahcun caan kan i thiah ko nain kan zaw dih caah khan emergency bakin van i thiah hna si tikah lunglawm tein na kan hmanpiak i na kan tuahpiak i tlam na kan tlinhpiak caah kan i lawm ti kha hmasa van langhter ta ka duh. Tuzing ah kumthar a dongmi fanu fapa nan dihlak a ra khomi online ah kan pumhpitu cun lamhlat member si usih kan dihlak cungah Bawipa nih thluachuahnak kan pe ko seh ti te kha van langhter ṭhan ka duhmi si. I kum thong hnih le kum 21 Bawipa nih a kan hmanpi i sunglawi tein nizan zanṭim ah kan dih i cu ahcun a kan hruaitu hna Khrihfa upa hna siseh, nubu upa hna siseh, mino upa hna siseh, CE kan sia siamah te si hna seh, mission a kan hruaitu media a kan hruaitu music si hna seh, cun praise and worship, cun tuzing caan ah thadi taktak in nizan ah na kan hruai ko nain nazi pahnih leng tiang nan um ko nain choir dawh taktak in tuzing zongah na kan sakpiak i kan i lawm. Atu pum dih in zeidak lentecelhnak na kan tuahpi ṭhan lai, rawl na kan pek ṭhan lai, cu hnu ah cun hla nan cawng ṭhan lai i thaizing zong choir na kan sakpiak ṭhan lai i rian nan ṭuan pah ṭhan lai. Cu tluk bakin manh lo nan um. Cu bantuk ve ṭhiamṭhiam in mipi zong zawt lio fah lio a si ko nain biakinn khat tein kan rak i pum hna Pathian kan thangṭhat hna i kumthar kan don khawh hna caah hin a sunglawi taktak hi kumthar cu hlan i kan donmi nakin tukum hi a sunglawi deuh ti kha van langhter ta ka duhmi si. I kumthar thluachuah kan ham ta hna lai kum dang bantukin kan zapi tein kan dir hna lai i hika kumthar thluachuah kan i hrawm ṭhan hna lai ti kan van sawm hna. Jesuh Khrih min in kan dihlak in van dir ṭhan hna u sih. Keimah nih ka van rel lai i amen kan ti lai pahnihnak kha nanmah nih nan rel lai keimah nih amen kan pek ve hna lai i a pathumnak kha keimah nih ka rel lai i amen kan i pe ṭhan hna lai. Kumthar thluachuah kan i hrawm hna lai. Bawipa nih thluachuahnak in pe hna in in zohkhenh ko hna seh. Amen. Bawipa nih mithmai ṭha in pe hna seh law daihnak in pe ko hna seh. Kha kan i lawm. Kumthar caah tuzing tucaan ah Baibal ca kai thimmi Baibal cacang cu Isaiah 43 a si. Isaiah 43 le Filipi le Korin kuat hnihnak ka van rel lai. Isaiah 43 relnak 18 in 19 ka van rel lai. Sihmanhsehlaw Bawipa nih cun a um ciami thil kha i tlaih peng hlah u. Bawipa nih cun a um ciami thil kha i tlaih peng hlah u. Hlanpi i a rak um cangmi lawng kha tuah peng hlah u. Thil thar ka tuah dingmi tu kha i ngiat u. Cucu atu ah hin a um lio cang. A hmuh hmanh nan hmuh khawh ko lai. Ramcar chungin lam pakhat ka kalter lai i cuka ah cun tiva luang kan pek hna lai. Cuka ah cun tiva luang kan pek hna lai. Filipi dal thumnak relnak 12 in 14 ka van rel ṭhan lai. Hi thil ah hin ka tlam a tling cang ti a si lo i ka tling cang ti zong a si fawn lo sihmanhsehlaw a ka ngeitu cu Khrih kha a si cang caah cu thil cu ka ta a si khawh nakhnga kaa zuam lengmang. Ka u le ka nau hna, cu thil cu ka phan cang tiah ka ruat hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw thil pakhat ka tuahmi cu hnulei thil kha philh i hmailei thil banh i zuam kha a si. Cucaah kawltung lei ah cun laksawng hmuh awkah khan ka tli i cu laksawng cu Pathian nih Khrih Jesuh thawngin cunglei nunnak i a kan kawh hi a si. Cun Korin kuat hnihnak dal nga relnak 17 Mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si. Nunning hlun kha a lo cang, nunning thar kha aa thawk cang. Kan relmi Cathiang Pathian nih kan dihlak caah thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla kan cam hna lai. Van le vawlei ser i kan nunnak lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian, tuchun kumthar sunglawi tein na biakinn thiang hi vial minung na kan phakter caah kan i lawm na min thangṭha si ko seh. Kum 2021 chung zong Maw Bawipa nangmah nih lam na kan hruai i na kan umpi i na kan kilven i nizan zan ṭim tiang maw Bawipa sunglawi tein nangmah kan i thangṭhat hnu ah tuni tucaan kumthar an i khatnak ni ni sunglawi taktak zong maw Bawipa hi vial minung nih maw Bawipa na kan phakter ṭhan i nangmah thangṭhat kho ṭhan ding le nangmah sinah kan nunnak pe ṭhan dingin lam na kan hruai ṭhan caah kan i lawm fawn i na min kan i thangṭhat fawn ko. Tuchun tucaan zongah maw Bawipa hi kei na salpa zong na tlang thiang ah ka dir i maw Bawipa hi na thawngṭha bia chim dingin kai tim cang. Maw Bawipa ka hmurka ka lei dang nih ka tlinh lai lo sihmanhsehlaw hi kan mipi caah maw Bawipa ṭhahnem santlai si khawh nakhnga thlaw kan chuahpiak law hi kan thawngṭha nih hin kum 2022 kan kalnak ding kan lamthluan maw Bawipa a ṭha bik in a kan hruaitu ah can khawh nakhnga thlaw kan chuahpiak ko tiin kan nunnak siseh kan caan kan zeizong vialte na kut cungah buin Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. I kan Khrihfabu tu lio kan cumpi ngai hna i pakhat le pakhat a ruahzia thiam hna usih law tukum hi Christmas kan tuah sunglawi tein Christmas kan dong hna kan i nuam ngai hna a karlak ah cumpi tlangrai a si Cumpi tlangrai a simi kha Pathian nih a kan dawt i sizung phan tiang taktak in kan zaw hna lo i tuzing zongah sunglawi tein kum thar kan hman khawh ṭhan caah hin kan i lawm ti kha van langhter ka duh. Hi tukum ah nunning, nunnak rel a thiammi le nunning thar timi in i ruah hna usih ti kha van i sawm hna ka duhmi si. Hi minung kan nunnak ah kum 2021 kan nunnak caan kha a theitu cu kanmah kan si i kan si kan can ning vialte a relzia a thiamtu kan si khawh nakhnga khakha tu zing caan ah hin van ruat ṭhan hna usih ti kha van i sawm hna ka duhmi si. Hi hlaphuah thiam nih Mirang ca in count your blessing, name them one by one tiah a ti. Cu hla te ah cun count your blessing, name them one by one tiah a ti. Na thluachuahnak kha a luancia kum ah khan name them one by one tiah a ti. Pakhat hnu pakhat khan Pathian thluachuahnak kha relzia thiam hi Pathian nih a kan tinhpiakmi le a kan duhpiakmi si. Cucaah cun a luan ciami thil kha i tlaih peng si loin a thluachuahnak tu kha count your blessing name by count your blessing ti kha tuchun caan ah hin a thar in van langhter ka duhmi si. Cucu a luancia caan ah Cathiang zong nih Isaiah ah kan cawnpiakmi cu Bawipa nih cun a um ciami thil kha i tlaih peng hlah u tiah a kan ti. A luancia caan ah nang le kei nih micheu kan innchungkhar ah ngaihchiatnak, mitthli tlaknak, sunghbaunak, zatlaknak kan tong ko lai. Sihmanhsehlaw kha chung te khan zeidah kan hmuh rih ti ahcun Pathian nih thlaw a kan chuahnak te hi a um. Count your blessing, name them one by one tiah a kan fial. Cu chung te ahcun hi Pathian nih thlaw a kan chuahmi thil pakhat hnu pakhat te khan relzia thiam hna usih. A luancia caan kha i tlaih peng hna hlah usih ti kha tuchun ah hin a van langhter ka duhmi si. Cucu Isaiah zong nih a chimmi si i a luancia thil kha i tlaih peng hlah u. Hihi a hlanpi a um ciami kha ruat peng hlah u, tuak peng hlah u, ngai peng hlah u timi hi a kan cawnpiakmi si. Zei ruangah? Cunak cha cun a herh deuhmi thil thar kan tuahpiak dingmi hna kha i ngiat deuh u a kan ti. Hallelujah. Cucu tuchun caan ah kan nunnak ah, kan innchungkhar ah pumpak ah siseh, kan innchungkhar si kan Khrihfabu ah siseh, thil thar Pathian nih hin a kan tuahpiak dingmi thil a um. Cucu nangmah zong nih na thei lo i keimah zong nih ka thei lo i kan Khrihfabu zong nih kan theih rih lomi si. Cute cu i hngahhlang hna u sih law, i ngiat hna u sih law, cutite cun kal peng hna u sih law, cucu kan nunning thar a si lai ti kha kan nunning a thar kha si lai ti kha tuchun caan ah van langhter ka duhmi si. Cu chungin cun Cathiang nih a kan cawnpiakmi Cu thil vialte in cun a ra dingmi cu zeidah a si ti ahcun Atu nai kan relmi Cathiang ah thil thar kha tuah ding tu kha i ngiat u, cucu atu ah hin a um lio cang, a hmuh hmanh nan hmuh khawh ko lai a ti. A van ti ṭhanmi zeidah a si ti ahcun tiva luang kan pek hna lai tiah Cathiang nih a kan cawnpiak. Cu tiva luang cu nangmah le keimah caah nunnak a kan petu nangmah le keimah caah thil thar a kan pekmi si. Tiva luang kan ti tikah minung kan nunnak ah hin zoh u law khoika kan kalnak paoh ah atu hi city kan ti lai khua kan ti lai cu kan nu kan pa kan pi kan pu hna nih khua an rak tlak tikah khin zoh hmanh u law vanlawng a zuangmi lawngte kan si hna i vanlawng cung i kan zuan tikah tang kan van zoh tikah khua kan hmuhnak khua ah khin zeidah kan hmu ti ahcun tiva kan hmuh hna lai. Cu tiva nih cun zeidah a chuahpi ti ahcun minung kan nun khawhnak dingah a olsam deuhnak ding le a ol deuhnak dingah tiva loin ti loin khua kan sak khawh lo caah tiva kam ah hin khua an tlak tawn. Tiva kam ah khua an tlak i cu tiva cu kan din kan eimi si. Kawlram in van tuak u si law Kawlram pumpi a kan cawmtu kan ti lai cu. AOT mitpi khi Kachin ram an mekha melikha in a van i fonh i a hong luang i cu AOT tiva kam ah cun cun Chindwin tiva kam ah cun Tanlun tiva kam ah hin khua kip kha an um. Cu ve bantukin tuchun caan ah kan nunnak ah taksa kan nunnak le thlarau kan nunnak ah hin hika ah Pathian nih a kan timi cu a luan ciami thil kha i tlaih peng loin thil thar kan tuahpiakmi kha i ngiat u law cu thil thar cu zeidah a si lai ti ahcun tiva nung kan pek hna lai tiah kan ti. Ti tiva nung cu nangmah keimah caah kan nunnak ding caah a si. Cathiang nih a kan cawnpiakmi tiva tiah Kawl holh hlan ahcun a ṭinsa lengmangmi, a chim duh lengmangmi cu zeidah a si ti ahcun Thiang Thlarau a si. Cu Thiang Thlarau cu nang le kei nih kan tinco khawhnak ding le kan nunnak a um khawhnak ding hi Pathian nih i ngiat u tiah a kan cawnpiakmi si. Nang le kei kan nunnak ah hin cu tiva a simi a nungmi tiva tiva ciocio zongah a thimi a um i a nungmi a um. Hi ka chim pah lengmang. Israel kan kalnak ah kan theih lengmang mi Dead Sea timi tiva rili thi a um i cu rili thi ahcun kan va kal i kanmah nuva zong a cungah kan vai vuan ve i zeiruangah ti ahcun rili thi cu a al tuk caah hi a dang i Salt Lake i a ummi cite tidil nakin a let 16 al deuh tiah an timi si caah tangah pil khawh a si lo i cuka ah cun zei ti chung i a ummi saram nga si ah cangai a si ah ngaikuang a si ah an um kho lo. Cucu tiva thi a si i rili thi a si i zeiruangah dah a thih ti ahcun a luannak kha um ti lo caah a lutmi lawng a um caah a luannak a um lo caah cucu a thi i a chungah zeihmanh a um kho lo. Asinain cunglei kan van kai i cunglei ahcun zei tili dah a um ti ahcun Galilee tili a um i Galilee tili cu Jesuh zong nih khan a rak tlonlennak a si i cu Galilee in cun Jordan tiva a chuak i thiang tein Galilee in Jordan tiva a chuak i cu Galilee tili nih cun zeidah a chuahpi ti ahcun Peter le a hawile, a naule, Jesuh zultu hna zong cu Galilee ti rili pawngah cun khua an sa hna i an pawcawmnak dingah cu tinung nih cun an paw a cawm hna. An nunnak ah san a tlai i Cu ve bantukin tuchun caan ah nang le kei hi kum thar ah hin hi a luan ciami kan thil kha ruat lengmang loin ngiat lengmang loin kan ngaihchiatnak kha ngiat lengmang loin a ra laimi thil thar a kan tuahpiakmi dingmi tiva luang a nungmi tu kha i ngiat hna u sih law Cu a nungmi tiva nih cun nang le kei kan nunnak ah hin thazaang a kan pek lai i nunnak a kan pek lai i thlarau nung a si lai i cucu i ngiat hna u sih law ti hi tuchun ah van i sawm hna ka duhmi si. Cu Jordan tiva le Galilee tili nih cun minung tampi nunnak a pek hna i Cu nunnak a pek hna lawng si loin an pum pawcawmnak ah siseh, an ṭhut an dir hnawh i khua tampi zong a um. Cu ve bantukin tukum kum 2022 nang le kei kar kan hlannak ah hin rili thi bantuk a luan ciami bantuk kha ruat lengmang loin Pathian nih a kan ngiatpiakmi a kan tuahpiak dingmi thil thar a simi a nungmi Thiang Thlarau kha nang le kei nih kan tinco a si ahcun cu kan tincomi nih cun nunnak thazaang a kan pek lai i nunnak a kan pek lai i cu thlarau a kan pek lai i kan Khrihfabu ah siseh kan innchungkhar ah siseh kan pumpak ah siseh a nungmi tiva luang kan nunnak ah a um a si ahcun kan tinco ve a si ahcun tlanh awk tlak bochan awk tlak a nungmi minung a nungmi Thiang Thlarau kan nunnak ah um ko lai ti kha tuchun caan ah hin pakhatnak ah van langhter ka duhmi si. A luan ciami thil kha i tlaih peng hna hlah u sih. A luan cia i kan tuahmi kan sualnak, kan tuah palh sualmi vialte kha i tlaih peng loin nang le kei thil thar Bawipa nih a kan tuahpiak dingmi tu kha i ngiat hna u sih ti kha a pakhatnak ah van i sawm hna ka duhmi si. Cucaah cun cu thil thar a kan tuahpiakmi cu zeidah a si ti ahcun hika ah Filipi dal thumnak relnak 12 in 14 kan zoh tikah hi thil ah hin ka tlam a tling cang ti a si lo i ka tling cang ti zong a si fawn lo sihmanhsehlaw a ka ngeitu cu Khrih kha a si cang caah cu thil cu ka ta a si khawh nakhnga kaa zuam lengmang. Cu thil thar a simi cu nangmah le keimah kan ta a si khawh nakhnga nang le kei nih kan ta a si rih lomi nih hin i zuam lengmang hna u sih. Cucu tuchun ah hin a pahnihnak ah van i sawm hna ka duhmi si. Cu thil thar cu Khrih a si i cu Khrih kha kan ta a si tiah nang le kei nih tuchun caan ah hin i ngiat hna u sih. Khrih a ngei rih lomi kan si si ahcun Khrih kha i ngiat hna u sih. Khrih kan i ngiat a si ahcun kan nunnak ah Khrih hi zeidah a si ti ahcun ka chim pah lengmang kha kan fale Sunday school camp an tuahnak zongah ka chim. Cucu zeidah a si ti ahcun Khrih kan timi, Mirang nih Christ a timi, Christian timi hi tuchun caan ah van langhter ṭhan ka duhmi cu tuchun ah zumtu kan i ti, Christian kan si kan ti, zultu kan si kan ti. Christian timi cu kan Bible caah hin hmun thum te ah kan hmu i cu hmun thum kan hmuhnak cu khoika ah dah si ti ahcun lamkaltu dal 11nak relnak 26 ah le Lamkaltu 26 le relnak 28 ah le Peter kuat hnihnak relnak 4 le 16 ah kan hmuh. Cucu zeidah a si ti ahcun Antiok khua ah khan Jesuh Khrih a zultu hna kha Antiok khua an rat lio te ah anmah zong nih Khrihfa kan si an i ti lo. Anmah zong nih zumtu kan si, Jesuh hnuzul kan si ti kha an i chim lo nain Antiok khuami zeihmanh a thei rih lomi nih khan Jesuh a zultu hna cu an zoh tik hna ah, an hmuh tik hna ah, e khi Christian pawl an ra cang. Zumtu pawl an ra cang, Khrihfa hna an ra cang tiah a pakhatnak an chimmi si. Cu Christian timi cu Christ plus I am nothing timi he ai fonh tikah cu Christ Christian cu a chuahnak a si ti kha ka langhter cang. Christ ti cu anointed one ti si i chiti thukmi ti a si. Cu Christ le I am nothing. Kei cu tungngiah ka si, kei cu zero ka si timi kha a van i fonh tikah cun Christian timi a lang i cu ve bantukin tuchun caan ah a pahnihnak ah cu Khrih kha ka si cang caah cu thil cu nang le kei nih kan cuanh i kan banh kha Pathian nih a kan duhpiakmi si. Hi kum 2022 ah hin nang le kei cu Khrih kan neih rih lo. Thiang Thlarau kan neih rih lo a si ahcun banh hna u si law cu a nei cangmi kan si si ahcun cu he cun nung hna u sih ti kha tuchun caan ah hin van i sawm hna ka duhmi si. Cu Khrih he kan nun lo i kanmah sining piin kei cu tungngiah ka si timi si loin kei cu pakhat khat ka si, kei cu thil tuah khawhmi te ka nei tiah kan thinlung ah a um i ka ṭhawng ngai ko, ka thiam ngai ko timi thinlung ka nei ngai ko timi a luancia thil kha a luancia thil kha kan manh peng a si i Khrih he kan i fonh lo a si ahcun hi Filipi nih a chim duhmi hi kan tlinh lai lo. Cucaah cun tuchun caan ah zumtu hawidawt u le nau hna, nang le kei nih Khrih kha banh hna u sih law Khrih kha ka ta a si cang, a ka ngeitu cu Khrih a si cang ti kha tuchun caan ah hin cucu banh hna u sih ti kha van i sawm hna ka duhmi si. Cucu kai zuam lengmang tiah Paul nih Filipi khuami hna ca a kuat i nang le kei nih tukum kum 2022 kar kan hlannak ah hin hi i zuam lengmang hna u sih. Khrih a nei ciami nih cu he cun nung hna u sih law a nei rih lomi nih hin i zuam lengmang hna u sih law banh lengmang hna u sih law cuticun kum 2022 hi kar hlang hna u sih ti kha van i sawm hna ka duhmi si. A van ti ṭhanmi cu ka phan cang tiah ka ruat hrimhrim lo sihmanhsehlaw thil pakhat ka tuahmi cu hnulei thil kha philh i hmailei thil banh i zuam kha a si. Paul nih a timi cu hnulei thil philh i Khrih he i fonh i Khrih he nunṭi, Khrih he karhlanṭi, Khrih he kalṭi kha hika ah Paul nih ai tinhmi si bantukin ECBC Khrihfabu kan dihlak siseh, innchungkhar kan dihlak si usih, pumpak cio kan nunnak zongah Khrih kha banh hna usih law Khrih he karhlang hna usih ti kha van i sawm hna ka duhmi si. Khrih he kar kan hlan zongah a caan ahcun ngaihchiatnak kan tong lai lo ti hi chim khawh a si lo. A caan ahcun sunghbaunak kan tong lai lo ti hi chim khawh a si lo. Asinain Khrih he kar kan hlan a si ahcun, Khrih he kan um a si ahcun kan nunnak ah hnangamnak kan hmu lai. I Exodus kan zoh tikah Moses nih Exodus 15 33:15 kan rel tikah Pathian nih Moses kha hika hmun in hmaiah va kal tiah a fial tikah Moses nih a theihmi cu zeidah a si ti ahcun kan biakmi kan Pathian nih a kan telpi lo a si ahcun hmai hi ka kal ngam lo ti hi a theih caah Moses nih a theihmi cu hlan ah Pathian nih Israel mi hna kha lam a hruai hna. Izipt ram in Kanaan lei in kal cuahmah lio ah Moses nih a chuahpi lio hna ah a phunphun harsatnak, lungretheihnak, ṭahnak, aihramnak, lungretheihnak an tong ko. Cu lio caan ah cun Pathian nih chun caan ah minmei in a hruai hna i zan caan ah meitung in a hruai hna. Si ko hmanh sehlaw Pathian nih kha kar hlang tiah a van ti tikah Moses nih theihmi cu a Bawipa nangmah nai tel lo a si ahcun kar khat hmanh hi ka hlang ngam lo Bawipa ka umpi law nangmah nih ka umpi hrimhrim ko tiah a auh ṭhan i a hlam ṭhan i cu a hlamnak thawngin cun tuchun nang le kei kan Khrihfabu zong nih Moses nih a hlam bantuk khan Khrih he lo cun hi kum thong hnih le kum 22 hi kar kan hlanpi hrimhrim hlah tiah kan thlacamnak si seh law kan nunnak lam ah kan hruaitu hrimhrim si seh law cu hlan ah kum thong hnih le kum 21 kum thong hnih le kum 20 ah zawtnak fahnak a um coronavirus a um COVID-19 atu ah a van i thleng i Omicron variant tiah an ti. Hi hi a kal cuahmah dingmi kan si. Nizan news ka zohmi ah New York a changtu cu kanmah Ohio hi kan si. Hi virus a pianh biknak a tam cemnak a changtu bak USA ah kan si. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan dawt i tuchun caan hi tampi kan i pum i cucaah cun hi virus hi a lo lai ti kha kan chim ngam lo. Kum thong hnih le kum 20, kum thong hnih le kum 21 kha Pathian nih lam ah kan hruai ko nain kha kan hruaimi kha e a kan hruai ko cu teh tiah nang le kei kanmah ruahnak piin hmai ah fon i tim loin Moses bantukin Bawipa kha hlam ṭhan hna u sih law Bawipa kha au ṭhan hna u sih law Khrih kha kan ta a si i a kan ngeitu a si i cu Khrih he cun hi kum thong hnih le kum 22 hi kar hlang hna u sih ti kha van i sawm hna ka duh. Cuti kar kan hlan a si ahcun cu hlan i Bawipa nih a kan umpi bantuk te khan a kan umpi lai i cu a kan umpinak lawng si loin a let in Pathian nih a kan umpi khawhnak ding kha kei cu zero ka si i Khrih he Khrih ta a si cang timi kha nang le kei kar hlang hna usih ti kha pahnihnak ah van i sawm hna ka duhmi si. Cucaah cun Khrih ta kan si si ahcun Korin kuat hnihnak relnak panga adal nganak relnak hlei sarihnak ah mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih ahcun mithar a si. Hallelujah. A mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih ahcun mi zeihmanh kan ti tikah cun whosoever ti si. Kan tang lo. Am pumpak kan si ah, innchungkhar kan si ah, Khrihfabu kan si ah, whosoever believe in him ti si. Cucaah cun a mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih ahcun mithar a si. Tuchun caan ah kumthar kan dong i cu kumthar ahcun nang le kei kan thinlung teh thar maw, kan thinlung hlunpi in dah kan rat? Tuchun caan ah hin Khrih he nang nai pehtlaih ve, kai pehtlaih ahcun Khrih nih hruaimi kan si si ahcun Khrih nih ngeihmi na si si ahcun kan nunnak kha a thar hrimhrim i mithar cu a si i a nunning hlun kha a lo cang, nunning thar kha aa hruk cang a ti. Cucaah cun tuchun caan ah a mi zeihmanh hi cu Khrih he kan biakmi kan Pathian Khrih a simi, Pathian fa a simi Jesuh Khrih he khan nang le kei kan i pehtlaih a si ahcun Hihi Mirang nih in Christ tiah a ti. In Christ timi cu zeidah a si ti ahcun Khrih ah ti si. Kawl holh in cun Lumidika Khrito hnai tiah a ti. Khrih ah khattelei kan chim ahcun Mirang kan chim ahcun if ti khi si. Ahcun Nang le kei kan nunnak ah Khrih he kan nun ahcun na nun lo ahcun zeidah na cang lai, ka nun ahcun zeidah a cang lai timi kha a sawh duhmi a si i a mi zeihmanh Khrih he an i pehtlaih ahcun if anyone in Christ cucu in Christ a simi Khrih he kan nunnak kha kan pehtonh i kan pehtlaih i Khrih kha kan nunnak ah a nun a si ahcun nunning thar kha tuchun ah hin ai hrawmmi kan si. Nunning thar kan i hrawm chung paoh cu cu nunning thar he cun kar kan hlang lai i cu kar kan hlannak ah cun tuchun caan ah nizan ah kumthar kan donnak ah Tukum kum thar kar kan hlannak he pehtlai in chawnghlang kan relmi kha tlawmpal van telh ka duhmi si. Khrih he kan nun i Khrih ah kan nun a si ahcun zeidah kan nunnak ah um lai ti ahcun a pakhatnak ah Pathian mithmai ṭha kan co kum a si ko lai. Pathian nih mithmai ṭha a kan pek lai i mithmai ṭha kan co kum a si lai tukum hi kum thong nih le kum 20 hi. Cun zeidah kan si khawh ṭhan rih lai ti ahcun Khrih he kan nun a si ahcun thlarau thinlung pumsa in ngandam kum a si ko lai ti kha van langhter ṭhan ka duh. Cun a palinak ah thlarau tlaumi tampi Pathian sinah kan hruai, na hruainak kum a si ko lai. Kan Khrihfabu nih thlarau tlau tampi kan hruai kum a si ko lai. Cucu thlarau tlau kan hruai kan ti tikah hin Thlarau tlau cu kan hmu kho hna lo i mission kan va ṭuanmi theng khi si loin kan Khrihfabu chung zongin lawmhnak a hmumi, Pathian dawtnak a theimi kan tam kum a si ko lai. Biakinn kan phak kum zong kha a si ko lai. Cun Hika ah nungak tlangval kan si ahcun nupi ṭha kan neih kum, va ṭha kan neih kum, kan ton kum zong a si ko lai. Cun thlarau thinlung pumsa lei ah thluachuahnak thar kan co kum zong a si lai i cun kan nunnak dihlak in Pathian kan thangṭhat kum zong a si ko lai. Cucu Khrih he kan nun a si ahcun Khrih ah kan um a si i in Christ kan si a si ahcun cucu kan nunnak ah kan ton khawhmi si. Cu lawng si loin hawikom ṭha kan neih kum zong a si ko lai ti te kha van langhter ka duhmi si. Cu lawng hlah, Pathian biathli tampi kan hngalh kum, kan theih kum pumpak nih i kan Khrihfabu Pathian nih a kan umpi ko, a kan dawt i hika Christmas kan tuah lio ah Priscilla pa nih a chim kha. Kan Khrihfabu hi kan tluang rua lo tiah kan rak ruah ko nain Pathian biathli a phuang khomi a theimi zong kan um ko cu. Priscilla pa nih hika kan custodian Samuel pu he a chimmi kha si a hong ko. Asinain thih le lohnak kong si tikah kan ti ngam lo kanmah pahnih cu thla te cu kan cam ve lengmang ko. Kan Khrihfabu ah Pathian biathli a phuangmi a theimi zong kan um tak ko cu. Ai lawmmi zong kan um ve tak ko cu. Hi nakin tam deuh in Pathian biathli a phuang i hmailei ah kar hlang i kum thong nih le kum 20 le kum hnih hi hi nakin nuam deuh in kar kan hlan kum zong hi a si ko lai. Cucu Khrih he kan um i in Christ kan nunnak kha Khrih ah kan chiah si ahcun cucu kan Khrihfabu nih kan ton dingmi si ko. Pathian biathli tampi kan hngalh kum a si ko lai. Cun kan tuahmi thil kip ah thlaici kan tuhmi kip ah theipar ṭha kan zun kum zong a si ko lai. Cu lawng si loin Bawipa nih na ral hna lakin an ven kum Bawipa nih kan ral hna lakin a kan ven kum a si ko lai. Cucu a kan ven kum kan ral cu zeidah a si ti ahcun hika kan nubu chairman Khin Khin nu zong nih thawngṭha chim keimah zong nih ka chim hi Pathian ral thuam tling i kan i thuam i kan ral a simi Satan nih a kan tei khawh lo nakhnga le atu i kan ral a simi zawtnak fahnak chungin kan luatnak kum zong hi a si ko lai. Cucu Pathian ralthuam tling nang le kei nih kan i hruk kum zong a si ko lai ti kha van langhter ka duh. Cu lawng si loin Bawipa cu nangmah lei ah a ṭang i bia a ceih kum a si ko lai. Cucu kan kum siseh law na caah lunglawmhnak nithar a chuah kum siseh law thlarau lei pumsa lei teinak kan co kum siseh law tukum kum 2022 hi hi Khrih he kan i ton i a luancia caan tu kha ruat lengmang loin Pathian nih thil thar a kan tuahpiakmi tu hi i ngiat hna u sih law cu kan i ngiatmi cu tiva luang a si tiva nung a si cu tiva nung cu zeidah a si ti ahcun Khrih a si. A kan ngeitu hi Khrih siseh law cu Khrih he cun kan i pehtlaih a si ahcun in Christ Jesus kan si si ahcun kan pumpak in kan department in kan Khrihfabu in in Christ Khrih he kan i pehtlaih a si ahcun atu i kan chimmi vialte kum kha tukum hi a tling ko lai. Cucaah cun tukum ah hi kum thar kan hman ni hin nang le kei nih Khrih he kan i pehtlaih i cu Khrih he cun a nungmi kan si i Khrih ah a ummi kan si i a nungmi kan si i cutite cun kum 2022 hi kar hlang hna u sih law cuti kar kan hlan ahcun kan kum a tluang lai i thluachuah kan hmu lai i kan kum vui a ṭha ko lai ti te kha tuchun caan ah kan i hrawm khawh tawk siseh law kan i hrawmmi thawngṭha kan dihlak caah Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan i lawm taktak. Cungin tang na ṭhumi solo in hlaremh in caan a kan hmanpiakmi vialte nan cung Bawipa cu tlung ko seh. Kum 2022 a voikhat ah kan i pumh zing tiah Khrih he i pehtlaihnak kong, mithar sinak kong a kan cawnpiakmi cu Khrihfabu kan zate kum 2022 kum 23 kan nunnak caah Khrih he i pehtlaihnak a thar in tlung ko seh ti kha van chim ta ka duhmi si. 22 kum 2022 kum thar daihnak lawmdan nan cung um ko seh. Atu a hong ṭhut pah khan pakhat peh ṭhan rih a ka timi te van peh ṭhan ka duh. Cucaah donghnak te si ko ca khan kum 2022 ah biatawi chim kha voi hnih a ka pek ca khan van chim ka duhmi si. Kum 21 ah khan Pathian kan biak ning kha i zoh cio law hna kan hnok tuk maw, kan lungre thei tuk maw, Pathian kan duh lo tuk maw, Khrihfabu nih sawm ding hnga kan sawm maw, tuah ding hnga kan tuah maw, kha vialte chim kan ngaih lomi vialte kha Joshua nih a kan thawh le ka hin nan biak ding a thim u a kan ti cu kum 21 ah khan le anih nih cun chim kan ngai lo tuk tikah kan duhning kan um tikah khan nan duhning poah um ne u kei le ka chungkhar cun Bawipa lawng kan biak ko la a rak ti. Khakha pastor pa nih van chim ta ti ti ka chimmi si mu, keimah ruahnak si lo. Cucaah cun kum thong kum 22 ahcun zei bantuk thil hmanh chuak selaw kei le ka innchungkhar nih cun Bawipa kan biak ko lai kan zamtak ai lo ti kha kum 20 kum nih kan thinlung phu seh ti kha bia a ka cahmi ka chimmi si. Cu hlan ah nan bia lo kan bia lo ti khi ka chim duhmi si loin khanakin chungkhar nih kum 20 kum hnih ah hin Bawipa kha bia ko si ti kha bia ka cahmi te van chim ta hna kan duh hna. Kan zate kan dir lai lunglawm thanuam tein donghnak hla kan sa lai i a donghnak pastor thluachuah pek lai kan caan kan dongh te hna lai. Bawipa Pathian na tuahmi thil vialte hi ka ruah tikah ka lung nih a phan lo. Arfi le khua dawm le khuari hna nih khin na thil ti khawhnak kha an langhter ko. Ka khamtu Bawi nangmah ka thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamtu Bawi nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Fing le tlang le ramlak ah ka chawh tikah thingkung cung vate aw dawh ka theih hna. Tlangsang cung in khua le ram ka vung cuan i tivate le thlizil thawng ka theih hna. Ka khamtu Bawi nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamtu Bawi nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Pathian nih a Fapa kha zuah hin loin keimah ca thi awkah a run thlah cang. Vailam cungah ka sualnak kha a phurh i sualnak chungin ka luatnak kha a thi. Ka khamtu Bawi nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamtu Bawi nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Thangṭhatnak he Khrih nih a rat ṭhan tikah lawmhnak in ah cun a ka kalpi lai. Khi tikah hmaiah kun in ka biak lai. Pathian na lianngannak kha ka chim lai. Ka khamtu Bawi nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamtu Bawi nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Tuchun kum 2022 a tlang thiang ah rak chuak khomi le amah a thangṭhat khomi fanu fapa kan dihlak cungah Pa Pathian a dawtnak, Jesuh Khrih vel le kamnak le Thiang Thlarau hawikomh lamhruainak cu Tuzan lei a biathiang ai hrawmmi kan dihlak cungah atu le zungzal hmun camcin ko seh.